anak doh parumen nami dinang majalo pasu-pasu pardonga saripeo sebagai joron itu hatta marhite na posona tamado hami dibona ni hasuhuton songo mabua tua ni gondang nami atong padde nami jumulo ma alu-alu hodamang ma tuna martua debata asa digomgomi dituturi sian nama muka sah ro di nama ujungi. Gabi jalur sama. Mau lihat emang pada nami las alu-alu damang ma tu raja paradatan ni huta. Gabi jalur sama. Las dapotor damang ma alu-alu damang ma tu amata raja inatta soribada na liat na lolo. Gabi jalur sama. Asa siat jur mula siat jur mula topa mula di rumah ijo mula di rumah gorga mula ni jol mana bisuk jalan abatas marroha baik damang ma godang mula las padomu ma tu godang soba. Pada nami di hami nasa sudo bolon asa kuliah tok kami lihat penggabian lihat perhorasan baik damang ma godang liati.
dua asa si toro madakana si toro maratingna ruhut manang bulungna toro mahahana toro maanggina saha marahau di boruna di baga seperti kinon asa huidahami dilas di rohanami asa marsisiu-siu ke kami namara-marangi baik damak ma goda siu-siu ki di siu mahahana di basu-basu mangkina. Mauliate manitu hatta pardengga basa di namar hitehon di tortor siu-siu ta tarida matong di las nirwata tarida di dos nirwata saur-saur songon di do ni nama tua asa tapulan si bagading di dolo ni pardingdingan horas mahita namarawarangi jala totong mahita diiring-iring Tuhan atong nuaing pe di dok nama tua dopa marmeme anak dopa marmeme boru nuaing di anak do parumen nami di nong majalo pasu-pasu pardong astari peo siapa gajor di tuata marhite naposona nuaing saha mahita nalaho marmeme anak do parumeta tujulo ma anak do parumain baik mabang pade nami gondang marmeme.
songonima di anak dohok parmen nami. Dihami akan dari tua-tua di nang marmemeho di bagasa tikion anak kasihan dohok parmen nami marhite ringgi siti suara natinopani pamareta si palas rohani inatta soribada molotung soni pe na boy pasatami tokka hami na makulit molo na makulit pe sila magadak tani huli tutikaran ng ro lebih balga siani na boy si pasaton nami atu anak do parmen saurus-sauran nami soni do ni na matua titin na tinopa gulang-gulang pangarawna o tiikso sa diyan na boy pasatami tuhat tama na manggohi paso-pasuna. Yen matutu inamo nga boy beratali tu urut tate gabi masalah oras nuaing pertikian on holo nek pasa mikon nasuson na butihamu dang pole kamu mata tanay tuisi do pasa ato mikon Kinot Tuhan ak kaparkiling muna songonin nang akka muna. gabi mak moru Mula tema tarok parjulo tu parting basay. Ala dilihat dulu tahay pason imana mangudurun na tulang na poso do. Tulang na poso ima tubagas joron itu hatay. Disuk kami nuaing turok subiga ka parkiling muna razani hula-hula. Di pasat tamu parting kinot Tuhami bah tu sodia bendongan di dokter nami sopan nami maradupuk kamu razani hula-hula nami. Siang gip makatujulan na rin nakaraza ni hula-hula. Saya tanya aku kamu ma asa lumak garong sunong nami. Tuwak ka tikineng ro asa buy. Lemlas rohani hamu raza ni hula-hula nami. Taputon ni hami akka parkiling muna. Jadi songoni mazo hata saudi. gabi amang moru gabi pita mamang moru pita Amang namalo nami. Dauli bang, dauli. Nani anak pagi-pagi tinalo putari. Nang sohurok dunga di boto ho. Gabi. Anong isok kami suri akka geleng ni hula-hula nami on bayo mazo godang mula-mula. Gabi. Ada nung dibek ko amang godang mula-mula. Las Gabi. dapat tumamang tu godang liati. Gabi. Godang sopai. Gabi.
sungoni ma di kan berpariban buhar pe arok no be acarat aha marjogan be taro pengantin ak palbete ake buru be baro ate wah kita kan berpariban asa tertapasa hula-hula ta bolo sorong be acarat ta no Dia do tutu. Buhanek berburu to bango. olo Adong do pe pertiken ale 5 menit. emang permusik nami Gabi bang gabi. alang hamil kan berpariban ding marjoge baju si buru tu be so Gabi. oh lo PT pasal tayo ng tura dyan hula-hula namin. Gadis Melayu dengan terbata, si baru tobat dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Maria Dinda sayang, mereka lengkung, dramatika sayang, dengan kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama Melayu. Gadis Melayu dengan terbata, si baru tobat dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan terbata, si baru tobat dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Leleng sampai goyang, baru tobat, goreng tubuh di hadapan neona. Mamai sarong poman kami patah, mari caki jansong namun senang. Gadis Melayu dengan terbata, si baru tobat dengan goyang geli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Oras. Marsok bahamu tuk songoni be 10 jari-jari pa 10 si majujung. Sanggip makatujulan na riyon ak katulang na ba siya kupung. Saya tapi aku kamu ma lumak garong adrosunon nami di partikienon upasatay ma tuhamu raja ni hula-hula nami butima. Mauliate ma rajanya bang boru. Hela nami boru nami bere nami ibe bere nami. Tadama hamu anak ni raja siboto ada siboto uhum jalan apa dok mangula. Di hatahok kamudo dang sakok pudung moloso jadi gebe padia dang sudah uhum alan sipatu paon no socagia. Ale sahat no songon didok ni nama tua dihutur dakka bakada bue beng rohamu manopa hula hula huhut mardongak kebeng. Sikap ninang pinasahmu na rajana mang boru martang yang mahami itu tuhat tapar dengan bahasa
gabi banyan ulan di tangan muna sinur makapapahanam muna saur sauran nami songon didok di nama tua asa binangan si homping uka di tarabunga tu sanggar mapori tu lubang masa tua horas perdelet-delan mangomo nang pertiga-tiga asa bako do nama ralto arirang na diagatet derobian horas mahami hula-hula nama jalo tugada nama dihamu parkelemo nami nama kalian sikap nitang yang nami dihamu nasa poparan ni amang boru nami na poso amang boru nami na matua iya dak danak si burma godang parsikola lang tu pistarna asa gabe boy jol manahasia tu dikki areneng ro pepek saur matuhamu rajane amang boru saur songon nidok ni nama tua di boru nami bere nami na poso asa habit cara kapoltakan di mata ni hari hasud dudak kapoltakan di mata di bulan tuma di boru nami bere nami boru namora jala anak na boy pangulayan di amang boru nami na batua didok na batua asa dorhaduk ka tugu-tugu di lobu tali pasa tugu-tugu di horbo pepek sa rumah tua mahamu rajanya amang boru paihu tihu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono jadi songot dia nga bawa berak tajalo si tito niya amang boru Unga betul lang, unga. punang maret di hamu salay selama ulang tahun di paromay wabi belga-belgado bainonan na roha roha benian romahami madaputok kamu raja nabang boru sikap ni akka pasunami itu hamuna asahu pasatami sabi-sabi nami mangaradi mahamu raja nabang boru nami Amang tulang raja nani nusaha may mamertu partikiam may tak raja ni akka tulang. olo dia amang boru apa 5 mini do asa harusaha pade nami baik kondak sabi-sabi Songo ni maraja namang boru parhitian ni tortor nami tortor sabi-sabi asa makira may sanado madjosa na zono dia kabanggabean parhorasa terlumubi ma akapat samutan dihamu sa luhu na rajani amang boru nami saur-sauran song nido ni nama dua
asa saha solo saha madubotia toho di rondang ni bulan marhiteho di tortor sabi nami liling mahita mangulu jalagabian totong mahita di ramoti Tuhan. So dia aso bubet ay ramang boru si dio na ima gabi jala horas pada nami Gabi ma. tinahun wal tio minantu panatan ni bola Gabi. bahan magondang si tio las padomu tu asahatan asara madok kami tolu hali horas. Ada dua tolu horas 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 sian hasudutan raja ni hula-hula tara di saddo idia do hasatan ni hula-hula ta paru di sido idia sanom mai ta sanon di sommai ta marbaris parumain anak rajai hula-hula nami huta uruk do rombongan na rosia tarutung siat dorador hupasa tami ma partikianot tuhamo raja ni hula-hula. Jadi sama ni mani hita rombongan huta urut nasihat tarutung alanung ngaro kora-kora ni pamurota asa rap rohita lau pas hatus sibuanota tu pamurota songoni nang diboru nami asa diobal sima akan arikot sibuanota sona ariate las songoni mani hula-hula nami bonani ari nami sinaga bona hula hutapea sinaga tulang nami hutapea dohot hula-hula nami sepatupang asara pak mahita raja nami kami di dua ton peparan ni si raja naik pos paju asara pak mahita si raja nungat tebu Songonima dihamu rajai tulang nami tugatorop bona tulang nami silaban bonani hari nami si hobbing sabu nama hula-hula nami hula-hula na maramaranggi hula-hula na poso dung sikop di panggoran nami de raja ni hula-hula nami marga huta huruk las udur mahamon di barisan alai soma so hamu di si raja ni tulang rodo hami tong manomono muamu songonima dialak sangak nami marsuara marajai tulang tugas Gabi ma jala horas tutu amang boru. gabe tulang Naring kema jala nauli di jojo mune. Ba manang nasongot dia pe di pertikianon atur kamu mabagak jala rade dohami. gabe tulang gabe songot dia rajai bona tulang nami silaban ati dia manggora rajai Majalah horas dihamu kabere nami na babat. Kopar di panggorau muna baradi mahami. Sungguh dia perdalannya ka aturan pada data tenang si perdalan nota radi mahami busiap bona tulang silaban. gabe tulang songoni manak tulang nami si hopping hula-hula nami saluna hula-hula na maramarangi hula-hula na poso rap udur mahamu rajani tulang nami si calo titi marakup songoni nang bona tulang nami songoni ma dialap sangat nami jadi molonong rade rajai hula-hula nami huta uruk do rombongan asa marsuara marajai asa upitami kodang nami nalahu manamunamungamu songoni nang si raja nungat tubuh nami nahu dapat tami na di luar ton ima pinopar si raja na pos-posi asara pak mahita si raja nungat tubuh lao songoni ma di ula-ula nami saluhna bonani hari nami sinaga bona hula hutapea sinaga tulang nami hutapea dohot hula-hula nami simatupang asara pak udur mahita raja nami Nasikop berajani hula-hula abe ang guru songoni madihamu pande nami asa hutamu-tamu hami rajai hula-hula nami huta huru do rombongan Gabi, Pak. baik magodang panomonomoni Horas marajani hula-hula
Bergerak kamu tuh. Dong aku gabi, dong mekel dong susah, ulang hitam arsiran, saleng bintano, aholongi Somona wakaologi ho ale hasuna Ailunga hudito Ailunga hudodo Ikokoma dong aku ito Dongan matua Holongi Somona waka holongi ho Ale hasuduna Ailunga hudilito Ailunga hudo
Iya. Tulang na burju. Duduk mai songo bitak di langit Dino pardida opungi Koro mariburan ak dohot boru Daupu namarsa nabi Sudia kada tulangi sisara roha Rabdohot pariari Jumaju sudah Junoi barbere Somori dohot tatulangi Kata bunga tuturan wartula Molo marsia jua-jua Halo bisa kodam pasiru Kamu akada tulang Masopahami sepuluh jari-jari Uduk naksi maju Tuhamu tulang Molo adok nasalah Ajari hami neremo Kakayo tupak jala anak dorang rere Amado tulang jala anak dorang rere Amado hamu di hami beremo Tulang na uli lagi Padot bibi udah tulagi Dusa sude namian kaberemo Asa tapasu-pasu Dapotan modu-modu Gajah mau ordu Tulang na uli lagi Dia tulang naik. Terus masuk bintang Pino partida opui Toro mariburan bolu Daupu namarsa ngapi Sude akada tulangi sisana roha Rabdohot paniarani Burju sude Burju noi barbere Somoni rohot tatulangi Nagabo matutura na martula Molo marsia jua-jua Halo bisa modamang parsiua Daunku akan adu lagi Marsopahami yo sepuluh jari-jari Uduk nang si maju jumol Tuhamu
tulang namurju. Hula-hula nami tulang nami do rebongan narosya tarutung siat dorador songoni mana tulang nami salahuna bona tulang benar nak hula-hula nami ale-ale nama kaholongi hami di namar hite di naung maret di anak do parumen nami di pasat tamudo sikap ni silas ni rohamu namar hite ringgi sitio suara natinopa di pamareta si palas rohani akkaraja si pasonang rohani inat tasoribada dang tarbalos sami i marhite si patupan di tangan molo tumpe holan hata mala to endo pasat tami upasat tami molo te godang saur soron nami songon ni do ni nama tua asa bagok namar halto arirang dan yagatan di robian horas mahami hasuhuton nama jalo tugadda nama dihamu saluna hula-hula nami tulang nami nama ngaliak bongan di hari naulio di bulan nading kanon di tau para sianon marhitehon di nomor hot ripe anak do borni huriai anak nami nagabe helamuna borni rajai nagabe parumen nami di bagasa pertikyan o perhitian di paradatan hupasa tami sipang anon na tabut zuhut namar saudara raja ni hula-hula molotung songoni pinagoy hupasa tami sotong manarita hamu las marohamuna saur-sauran nami songon nido ni nabatua titin natin opa gulang-gulang pangarahu na o tihikso sa diyan na boy upasa tami tuhat tama na manggohi pasu-pasuna hemma tutu salam Sesoni madohron nami lumubi itu hamu bona suhu nama babat. Gabi. Bona tarsingo na hopar diak karu Marbocir mai dinauk torurhon boru nami nagabe helamu boru nami nagabe parumenmu do anakmu nagabe parumen nami silas ni rohanami helamu nagabe helanami di sialanilas rohanami amang boru di so naro kupat pahami dekke si mundurudur asa sauduram matok tudoluk tudaruan mangarudi akan ariko di ngulun-ngulun asa dekke si tio-tio maun asa tio matong mual dapat amuna tu pudi ni areon tuk songoni pe na boy tarpasat tami dekke para ditkion dohoron nami mahatan ni si tua-tua nama dokon asa si titik masih opah hutang kolak pangarukna tuk songoni pe na boy tarpasat tami dekke para ditkion saya tu hatama namang gogi pasu-pasuna hemma tutu salam salam do salam aboha ung aris na botan si panganoni. Obatan na kamu doso. Asal terhubungan. Padalah sayuri. Tangan cuci tangan ini kamu cuci tangan jatuh sohor. Tiada raja ni udah tahu. Cuci tangan ini. Betul Maidan itu, sana itu. Ison bere roro hami tulangmu mabuan dekke si mudurudur dekke si tio-tio angge matutu tujuluan naron lam tioma idongmu di parumah tangkono nang songoni idalas asalas ma dagingmu do parton dunyamu di jakon tuan de bata songoni do nama tu marohonon nami di bere nami do boru nami si tio skopa kolang-kolang karaukna oti so sa dia peon nai patuwa nami tulangmu na saya godang ma pinasuna. hemma tutu Marunung saya di bekehamu koi lapor kamu dah. Asabinoto pasahaton tu si baitangnya. Bagi bisa meduhali. Aboha, waris na motan nasa sawasahat tu mabatang yang perpanganong. Tang dope. Kojolo namotan tu sudah samartangnya kita. Anong nasa napotan na benali loson, lumubi di hamuak karajani hula-hulay. Baik kamu laporanmu. si panganon na boy pasatami saur-sauran nami songon nido ni nama tua titin natin opa golang-golang pangarahuk na otik so sa dia na boy pasatami tuhat tama nama goy pasu-pasuna
betul. Aris na botan ikaw ya teh, unang na sa botan dah. Jadi dos maroha. Aset tertapadalan ulu ni dekyon. Molo dihamu sa papanaopa sa tujalo tuduhan sada. Na seperti gali ka isya manersodo kaboruta atakas binita dahu sudi. Bagi ma. Asa manggora hita ditaropoi adorang so sahat. Tuaka ali-ali tandongan. Buat tamutson, ngay dia. Rojo hamu hela. Mamora, ngay dia si Mamora. Isi debe, disok kamu hitong atongaon. Si Mani si Asibuan. Roh hamu tuson. Dongani hamu. Abang muna pariba muna sini baho. Tutong atonga mo. Nami, bae mana ho partusi. Gabi. Cucu manis 10 walu, hai rumah dapat tipiku, iko kosita denganku, sai busi saonau, hai moloro dapat tegakku, sai lupa tebusi takku, asa tua uroh hatiku. Molo tungadong dope nasi anak kepunguan, siakuta arisan, upasa kami pertikino tuhamu. Meno tu hamu partikion par anakin guarna teh. Per motor 5. Songane madi perjolo donon nami. Di hamu opo de bora Lihat itu bawa motor, Jo. do arbo urusun teh. Nang keluarga saluk na marga dapat. Masalah seroha. Lumubi ma di partikion na leheton. Dilatun hai pason di kita salahuna. Kami ngan dongas saulomu di estentai. Lasroha nami di naong marhasahotan manang mangalak pasu-pasu pardongas saripeon nak kini. Anak kota pahupon setongan di bagason. Ang gihat ma di parumah tangga nasido takaran ang gabe rumah tangga na rukun rumah tangga na boy mabulas ni roha dito ka di keluarga saluhuna di hazal ma lumuwi ma dia rumah itu hatta ang gihat ma tuzulan narion dia katangiang ni kita saluhuna tua anak tua boru di pas maksud Tuhan marhiti akatang yang dipunguan nang saluhuna tang yang nya karaja moltung jepek pehata na ko kami las marohamu moltung adok si pato paun destet tay naung marsiatu sa doy tadi si yang karadasan ni jala pasahaton nami may uli marohamu so na tua tong gimain na tu gula asim tu sirapak kamu tu zolan narion so ni mahata na jepet Muto hamin ni pagkasang kerja ko, so ni mahata na jepek so hata nauli si pasaton namin tu hamu bonasud. Dohotaw pasat kami partikion sekalian pasat kami itu nakikuan na teh. Tege teh. Ate mahita dodopan ni Tuhan,
di hari sadarion na penuh berkat dohot paso-paso na godang, terutama mah tu keluarga besar na baban di tempaton, ima na majalo pamasu-masuan na nakaningan si Ajoroni di Batang, nunga godang jala, nunga palalas rohata sa luhutna, roh nunga sahita mga dohot ma minum air nalas di lehok kamu na suhut di son, terutama ma keluarga na baban. Parjolo sahali diucap kami ma selamat berbahagia dan selalu diberkati Tuhan yang pengantin baru on. Kami itu imadongan sian transformasi grup manang disingkat TG Inados Roha si arung-arung bahwasan nada doh kami marlas roha imana pembentukan keluarga baru anak koni ima Eda Deborah sayang giat ma panjang umur ni omaon jala hamuna pe diberkati Tuhan deleo dos ni roha jala modal na terutama hatani Tuhan nakaning naung tabigi manang terutama Tuhamu tujuannya hatani Tuhan ini sayang giat mai dijako kamu jala dihalaso kamu na manang tu dia pe hamu mangarato maning di dia pe hamu maringanan totong maju molo pasahat tamu rohamu tu adopan ni Tuhan asa jadi pasu-pasu hamuna di keluarga di dia pe hamu maringanan nang songoni di hutat tahun siang gia ma di pasu-pasu Tuhan da adek da itoda nang songoni tu eda nami udah boradison nunga di botoho sadia anggaran dasar na boy tapapungu di punguatai sai di pasu-pasu Tuhan mon unang dibereko nilai na alai dos ni rohat tamai sayang giat tu nanaing ro tuariarareng ro setabay tu hama akapasu-pasu do rejeki di pungata so ni mahata na singkat sian hita transformasi grup manang TG inados roha sarung-arung na boydo ro salu na hami jadi tu hama nama masuk-masuk edada mau lihat Ma didongan sapungan nami sa panguatku STM Dos Roha amang inang amo lo gobyerno do tupasu di nakkaning bah tahe sonna gabi terilu dua sonna sorong depenan na baga hubayan testini ada di sudi nay kisalahatku akamang inang dan jujur hamui muli ate ma di Tuhan anggi amma ihalo jamunay na makubasi las panganot tanak kaning amang inang ang godong digidjang ni hata moliate lubi moliate do honok ko tuhamu amang do inang motong songod dia pinakkaning pelayanan nami dihamu nahurak kami pelayanan nami tuhamu akadamang lo denang perjulus hari aw minta ma dihamu na amang do denang imajo hatakku hamaliteokku tu STM Dos Roha songon lima dihamu dongan sa punguan ni upung si Boraburu ang dia ma tutu lam tu sadana grup munay molotung perong kesalahan nami madadepon grupi unang jujur hamu inang kami minta maaf ma perjodo molo tegurang ma dihamu imajo hatakku tuhamu transformasi grup mau lihat nami asal calakon nami ma konasuk nami ilubumi ma na baru kawin nate badamang na partisi Aku
liat na lolo na makaholongi hami. Di baga sa tikyon, di naroha mo pasahaton, songop pangurupyo mo tu hami, bona ni hasuhuton. Di saluhu na papel mo na dang tarbalos sami marhite si patupan di tangan. Molo tumpe, holan hata molo to, nabuy pasat tami, kupasat tami molo te godang. Saur-sauran nami songon ni doni na matua, asa bakok dona parhalto arirang na niagata dorobean. Horas mahami hasuhuton, na majalo, tugad dana madihamu, saluhu na namakaholongi na mangalayan. Sidoboti mahami. Marhide parsaribeo ni iana kota boruta boruhuta uru dohok beremu margana beban hahang doli untuk hami do manang buruni si itu dialak berei tombui buruni tulang pos dorohan hami hahang doli tujuan nyarion na tok kita mangajar-ajari di boruta teh Gabi emang. dirikion rohami mandabotok kamu laho pasahaton sinamot nama cai gura kia ku jalohami ala itu susah dia pasahatami handuli tunglas rohani handuliku tang yang ima tapi kita tutuatan basai asang gak disahapon pasu-pasu na itu anak kota tuki jangan niario boy lemas lamerlas di roha kita benon di pamurota julon niario ia hami dijual, hamu mai budi. Ia hamu dijual, hami mai budi. Jadi pos rohan aku. Nasi cerita ia kini tutuhatan abasai gabe keluarga sinas ni rohaon dia do upata dijulu di dongan jolma tarlumumi dia do panituata. Kusok nope ngabui terpasahat tami. Sogon bugini sinamot si pasahaton nami tuha hangduli lasmar. Gabi. Idea. Nodo, ban. Gabi matutu jala horas sidohonon name. Ada ma diwok kamu tuhame madaboton. Sidohonon name dihamu. Hamu ma pangit tubuh hame ma bandudun. Tungpe songoni bolotung sonari hamu di jolo hame di budi. Tujuan nario bolo hami di jolo hamu ma atong di budi. Songon ni dok ni nama tua-tua doro dohonon nami. Galinggang main na pagawe nani tawo-tawoan. Arita magawe alanung takasita marsi pauloloa. Dison paduhalun nami maktong. Bagot din na namarhalto dolo do namarrawian. Nung atong gudang ijalo hamu sinamot. Jala takas di ilak kamu tuhami sinamot na gudang ito tongdo di bagiamu tuhami. Say tuhat tama namang goki pasu-pasuan. Songon ido ay senyupo leh dohot ito. Gubering sanang kaning songon naning takis sa muna dua. Dang boy songon ni bolo ulaulas ni roh ng songon ni. Bolo tu bere nami nang songon ni buru nami. Bolo ito ko kami pehatapura dang siya tuakal musonari. Bolo neng mancalupura hamu hata pasu-pasu. Rohamu tutongan ibagas nami. Songonima delay nami do ito nami. Molope le ito songonon haroro nami hula-hulam mangat si do hamu disi. Toro sopiga pe hami di son marrohama hamu nadinggan. Anggiak matutu tujulan nero penggeng saruma tua mahamu. Paihu-tihu berenami do buru nami on penggeng saruma tua. Imaso sidohonon nami pada tikyon hupasat kami ma tuha hadoli nami. Dihamu pada nami. Naing mor hatai manda boton hadoli nami. Tulang di hela nami. Nao masih jalanga kami. Pada mang musik nao partusi.
Labi majalah horas di ala diului do pangiduanta. Di lehot Tuhan. Tiurniari di hita saharo dio bason nakpe nakaning ro udan gabi udan pangalapoki do di. Amang beru. Dio bason pasahaton nami mak. Ulos pacamot tu amang boruku do na boruku. Macam tu nauli, macam tu nadingka mau tujuan nyarion. Ulos si torok aku. Tu tabana, tu torok na po para mang boru. Taban isya ni botok ku do like kuda mang boru na. Tuk somod dia pe urumang ni uloso na mang boru na boru. Tunglas marukan ni amang boruku. Amat tadi batama namang guhi paso-paso na. Musik bal na ubartesi. Los pasamos dos, ulas mauli siga cerapua. Pasaha dokuma tuho ai sila sabo. Pasaha dokuma tuho ikamitaino. Mamino atujuan, manite hite, ulas pasamos dos. Aquí atrás casi bacala horazor, ya la pequeña berdua hita. Awas samu jo sa iputo. Agak baik kamu cahaya na unak tarida India keling. Untuk gomon parumay mon gabi ina nasi tong. Hitung-hitungan di keluarga. Dia dupan di Tuhan. Dan napuruda marpa ngajo na po. Tugu-tugu. Botok na puruda. Terus kemudian napuruda. Gacak mo. Siya-siya napuruda. Ima tutu. Jadi songonima laiku do ibotokku. Aw matar sekolahku. Nakpe secara manusia auraku dua. Alai pos rohaku di Tuhan tanda basai. Tugu-tugun na keluarga muna marhiti holong ni rohamuna na huwen. Yang ko siya pamatang dolaiku. Ragu. Alai pos rohaku di Tuhan tanda basai. Donganan namu mengalugahon keluargamu. Angkiat sila si roha keluarga sila si roha kamu. Ditonga-tonga ni keluarga nababan. Ditonga-tonga ni keluarga hutauru. Nang dinahumuliak kita tarlumubi dia di Tuhan. Saunari. Pasahoton nabi ma. Ulos muna laiku do ibutu. Manang seperti dia lomang ulas. Posrohan nami itu Tuhan tanah basai. Amat tadi basama. Namangulosi daging nang dohoton ibu. Kupasan kami ma musik. Fatih mujo. Sa ayak naik. Lanjut. Oido. Tubuhlah kekaina, tubuh sikaru. Tubuhlah koina, tubuh baru. Sabarmu namamu di sana sonu. Mangalulu inarikon
Lihat kamu tisu itu nak tulang. Dison leku bulan hami mandar hela negebi pakyong umon tu berada dan ni marga tauruk do nang di akat tulangmu nang kaningan tu matorok unang buonon lay tu berjuji ada lekuda na posro aku na tu berada do pakyong uloson son na ho pakke ni lemon tu berada mo boleko pakke manuk dengan ima mandar hela na pasat tayo da lekuda dan ito kuda suara aku dito dah. Yang komandar hela naik kuda bawa nafdama ku parang tobi hela burju Horas. Lahu pasahaton. Ulos nagajang si Torok Rabu di Lasni Rohata di Ulau tadi bagas sedario. Kecang barita gabi, kecang barita horas. Asal horon nahi mak, ador hati ni tunggu di lubu. Ador hati ni tunggu di horbo. Aduh. Bengkek sahur matua mamang buruk kalau nama burukku. Satu nomor ini. Satu nomor ini. Wajib. Udutima rajani hula-hula. Gabir rajani hula-hula. Jadi, songonima alamar dalam maulos holom, dos marohat tate, poha. Oke. Isot do hami tom dulu alay dua na itang ro. Maklum mo ito, di ba karejo do. Tang na sol halaki, tang lang sugo ni roha. Postur ham delay dah. Aldong ordo di pasat talaki tu ham. Delay dah. Day nang diholek ku. Boto ma. Ngapi ka tao kamu nung mardong adu itokon. Ngari boto ham so di sipakna. Aju melek ku itokon dah. Ala ni tokkon naman jaro nito. Elay. Naman jaro di ano. Ay lima mito na takya di tangan namin. So, takya lay. Bapak namin binakya. Mulu di tangan namin so bapak namin doon na namin ay. Jadi postur aku tolek ku dah. Macam warti dunia dah. Rohanami tulong ni tokkon. Macam lukido rohanami so. Napi si patanya seberbeda yang ambil siapa. Alik tetap tulong rohanami. Jadi film tudingkan nama keluarga muda di dah. Di matutu. Sorry manabay. Kak, sekalian sahabat terbaik, Ibotoro Kak, Jono Dohita, Torus, bahkan Kak, mulu berbeda hala abang, dohot dan jauh tapi dah kuat tu si manangaha, dohot dah terus jauh Kak, mulu ada kalek muka isukuko do piau, ada kalek tu ni buru tahu Kak, isukuko do sodi do oni milik di jalur syarat Kak. Alison nari darong birong aku marmi ambe ka darong biwang aja ka marmi ambe nang alana nga mau ka parboga sa ko ka unang manyan buwan hapuson mi tubagas par matangkaw tinggal homay ka acitidor haku ka warapon narahin ko to aw tang masuk ka kuliah ka alanya hari ko utangnya aku tutuan nang masuk ke kuliah alani ino ko mau sabu dalita ali dumining tama tau ka di bawah rumah ngining saut no mahamu na aciti doro aku ka icalo tuhan itangnya aku dang masuk ke kuliah ka ali na pisongoni ka
Nang so berharap aku kuliah Kak. Alani waro Kak. Kakakku sangat dong kuliah. Aku bilang kodak kuliah aku. Idoko tahu kau saat tadi budi buta Kak. Ali songolo di beko tahu. Ali nang bisa ngonika las doraku. Nang nagabi pangurai las niro aku Kak. Namang Kak. Barboga suku Kak. So biraman niya diramot itu Tuhani. O Kak. Ingok Kak. Nang adong pangadua-duamu siat Tuhani. Ikut Tuhani dong pangadua-dua Kak. Amin. Unang olo ko mga duel tujol mga duel mo ko tutuhan ito. Daka bolo nagtola umanang aha ka makutsad deho ausia disok ka. Anon aryaha mula adong doa ko barbededo tala kon dua ikot teleponok roho. Nang papers sekolah anaw ka olo na tagi sa daray ada curhat atu ka. Alehi lo kita dari dua boto-botoi. Bama tulang pudan. Tabunin na maribotoy tayo. Hidup. Atakku may Kak. Buhama pa rumen nami uburu sada. Hati-hati ho na beban. 5 lain. So ilopi 2 ho. Mula dong penupunan nila sa titi sinababandin na. Diyan yang mared din mo tulang ito naman jay. Ido na ro ako be. No mamisa na tulang. Nabekan, Rasa
tu sama Tuhan. Jadi songoni meto nang do nilai ko. Yang nibotom may power hatuko dungo di benetora tok ko di bagasat tangiya. Nasan kia tok di lungan itu ako mga lugahon rumah tangga na ito da. Jadi songoni ma di kita saluhut. Perculuma kita nasa hasuhuton. Mati aminaminan songol pangipita. Mati tukulah songol tua di ubian. Wasrohan nami to. Yak kana umurang masih bulu tak. Pama nama rumah tangga. Dang bui suadong na hurang lebih. Wasrohan nami to satu ho buru aja. Silulu aja kau itu. Asang giatnyan. Songol tiba wapak tiba waduri ho. Itu kata ngani nagagan. Tiba cakap tiba nuli ho. Tujuan to. Asatu ho buru aja itu lah. Mulu berenggo sima tumun. Tak kosoropek. Mungkin olor sepatah buruk dan mungkin ada amurupan alai mulu maloroi botok mengaji osrohan nami ulam sangat sangat pami di tata sadurato mulu adok kabar munak kabar na buruk manang ba masangat hari dulu besok ko ito seseda hodo ni bapak manang nabuape mulu dinggaddo parangim maralon akat nangbad nang dio leda nyan nga makatahita di napapurhaton amu nakata roro amu to ngajumta kadamu iko roro aku le asa barita na uli barita gabe ma siligem nami tujulatto oras ma mulai nami oras ma kami udah Gabe tulang. damang mado odak na patu ano ba tayo Si sono qui,
pesta pamasu-masuan ni Meku. Do diamang. Sironok ko sa watik ko amo na dua. Uwer kami pernikahan mo noon. Singkat pada. Nahurok di si sian pamatang muna na po sorbiam. Jadi nahurok di si asa ingkia. Marsya jaramu di napa jok-jokor rumah tangga mo. Mulu na julu. Marsita dan dohot nanang calon niba salam 5 jari do. Lalu anak yang singkat salam 5 huruf tinggal mengoyak. Jadi malo mahamu marsia jejuan ate malo marsia tua lumu biak kana mari boto mari rate meda soti karong donok pate donok kudo diri ni non Oka, akangon tinggal di lemet ciho, bangun dangi, ala nahuman na masuk na jonok, masih paululu marunong at kaulaw di hamon, nang diulaw lata, asa komunikasi ang uringgan, lahamu tu si, martadak-tad dangat eh, marunong nahurang, maradopon hamu, salah paham karena orang masyat tusat rotu jauh menepur Tak adong bari ba. nah Pas moro. ada pas doraku di sini nomor aja do bida no ngikon sapa suraku dan aku teh di son roro hami lapas aton songon cenderamata tuh hamu na imam berhiti akka ulus do akka kae molo siya nanang buru pun na buru nak kaning pakai do songonon nangi on titibat don sa perjaon nangi songon dia pe na pinasa namin non tuhamuna dua tuhatta matoktong nama masu-masu hamuna asa herbat tangan na mamasu-masu hamuna manang di dia pihamuna nama mula kasilamuna Hebat tuh. songoni mahata kami jamak pada nami Nang mga liyak mahal pasaton ulus, kami na marpariban. Bama sa ni, nahichay. Stilan curi. Ada paribannya, ada Iya, ada paribannya yuk. masuk bidang insos kobra. Bayar dengan tingkatku. Nikah kasih tanda rangan adat. Macam masuk
ngarungi bahtera rumah tanggaon, kurang do riak-riak menaik si bulu semuna. Buat hamu menyikapion, naking, ngadi buhali hamu sian bah joret hatta. Ima nagabi tuntunan baik kamu. Asabu di ulu samui akan berupa yang menggoyang rumah tangga kamu nate. Tidak pula gula sedahon nami. Hingga sa umar garija merhuriat hingga sa umar tangyang. Ima buhal muna di ulu. Jadi naik pasar tulus sami. Tak sedia ulu son. Ulang nilai berek kamu ate. Wala non las niru hamunai. Dohai malas niru hari itu dah. Jadi song lima tebedongan. Di hamuna malu nami. Baik hamuna son. Main musik, tabo banyak manuk. Kalau ada yang maju, uwe uwe, di bapak do uluna, uwe uwe, sari hona. Kejabo di ada yang maju, uwe uwe, di oma do habona, uwe uwe, sari hona sita. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Unang diriku hone, uwe uwe, kerusa-rusa pora-pora, uwe uwe, sari hona. Unang diriku hone, uwe uwe, kerupangi pasudaro, uwe uwe, sari hona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Terima kasih. Kalau ada yang maju, uwe uwe, di bapak do ulu, uwe uwe, sari hona. Kalau ada yang maju, uwe uwe, di oma do habona, uwe uwe, sari hona. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Unang diriku hore do, uwe uwe, kerusa-rusa. Ora. Di Sorrodo kami, hula-hula muna narong tinggal di Sarong-arongon. Jala sidohonok tuho hela na sila maon opung semuro tuaw. Alana nuaing si dua tutur behida. Sulangmu siya titimaraku. Nama nubuhan omakmu utauruk. Jala poma use borko boru utauruk. Berarti opungmu si matuam. Songoni mana? Jadi di son akaparibamu rodo di son do akka hula-hula kana borong ganuk do hami di son. Jadi di son di kami do songon ulus na mangulusi dagingmu. Ala yang kau mangulusi kodim di bataro. Tung songon ife na ibuan ni hula-hula manon.
lasma dagingmu elak kuduk boruku siang dia ma tujulan narion asiruan ni Tuhan diliam ma diho ay pasodok di boruku di nala mangarat to pehamuan non say diliam ma dihamu akka karizona bagak ima sidonokku dehi elakku do di boruku ataki tabay ma para Boru-borui. Gabe, lahat raja sa ni sila. ula-ula. Ate. Atut. Terbobi di hamu berekku. Maselas roha nami. Bangga hami. Berbangga na rupani 2 sebulan di beko ulau. Odo perbangga nami itu. Jadi masalah roha nami. Si tiruam bahasa benar namanya ulau mo. Jadi si roha nami tu ho bere. Sanggiak ma. Tuhatta nama masuk-masuk ho. Tuhatta nama dongani ho. Dia kada mangula aka ulau mo. Totong maho idongani Tuhan. Sanggiak ma pepeng saruma tu ho. Tujulah saun. Patugu-tugu pahopu. Agiak mardini marnono ho pasatun di Batama pasu-pasuna tu hamu sa keluarga. So Ima tu tu berekku sinaban do tu ho bereate. Jadi songoni madi ho pahopu. Molo padok ni damangon dak kaning memang molo pertuturani aba aruduk beon. Dak poto ompe mana songon dia ngai pertuturano. Tulangmu marga hutauruk. Dia lapo muse boru hutauruk. Ale ima harwa di bait di bata. Sugadi songon na jolo sebenar naon baom doon. Satakas baom doon. Om made do na boru tulang na subuy ulion. Ale bu habeno. Ima harwa rokabi di betu hatta. Jesa yang giat ma to katiki-tiki na negro. Saya sahabat hatta ma. Aha mana di parsita roham pahopu 17 tahun. Saya di pasah Tuhan tame. Dia kahagabeon di hamoral hasangapon sanggiak matutu di pasah Tuhan teh. Masalah serohan nami itu di bagasa sadarion. Maria iya to dinami marulupulot nang daging nami. Dina marulaon ho di bagasa tikyon. Dia kapasu-pasu akan neliannya kahula-hula. Saluhu na kadong asahuta. Cetak kas menon. Pamasuk kombu tu bagasa roham jala tu bagasa pikiram om mane torok nya kacolmon naro siat sulat ngadau holan mang adopi ima pesta pernikahanmu manang napasatun ima ada nagoko tu hula-hulam marga hutor sangjak ma bere 17 tahun saya dongan tu hatta mahona mangulo-ulo molo petina laho mangarat to marsugut lului perjolo di si ima dong at tubum lului marsugut di si mo saya akka hula-hula yang gua ka kamion pagitubo nama alay anggo panudun na di pangaratuani do siluang bersuk ido perjolo luluam jala aka ada nya kadong tubuh nami na adong di pangaratuani ikut turutamu ma ina doto bere ikut turutamu nama saling masih turutam pahamu dia kalau hula ni aka sian nani saberek siapa buku boru-boru sian buku bawa saling masih paulolo mahamuna tu akatik kita. Jadi songoni masanon nami tu hamuna. Molo tung pesongoni nuai aka ulos na pasat tami tu hamuna tung tipis. Uloson do na tipis anggo pasu-pasu di bata masih hafal do tutong atong hamuna di bagasan partigiano. Jero nami masongon hatani nama tua. Na do yakar pilukon puta na pertu. Ani aman na bagabe tu denggam mai tina botabuan. Ari muna bona hasuhuton do tamuna buku adeng gando merekamu masih paulolo. Yes, matutu. Batu ala huberek kami dari sonon termasuk hola situ gamar budon ate banyak dari situ gamar budi Salam. Wah, saya betul lah. Iyo, ini dulu mana? Rohan pula. Hehe. Asa
Iro sudah hilang. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Marku, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Marku, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Silupan Batuma anak siaha anas buha baju, Sibat karena hoki bai dua anak si songai. Nahon songon dalihan na tonu anak di situ kamadu. Silupan gaol ma anak siap budan diakui. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Margu, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Margu, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Jodi kano utara jado buat kabu, Utapar jolong iklan isi raja nebos posi. Hido utaha godangan yang dua sahabat, Sito gambar bunda toga si poholon mau kui. Forhat maampu Sito gambar buntu si pagabu, Napoli kata sori para berpasar kui. Aku tanah bakal sirkani rohana, Mas logu marbun bani koari hao jahanai. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Margu, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Margu, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Silupat Batuma anak siaha anas buha baju, Sibat karena hoki bai dua anak si songai. Nahon songon dalihan na tonu anak di situ kamargu, Silupan gaol ma anak siap budan diakui. Hey, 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 Oku Raja Sidoga Margu, Oku Tanah Sangat Natar Barikai. Hey, Horas. Jadi Arak nanigati hitan non si Raja Nong Atubu di ulahune. Jadi malihat ma, ado raksasa do petu hula-hula. Molo tu ngadong, nah so haru hugo rahami, lao pasaton, siluana manang pasaton ulos. Asata uruti mo sa hula-hula ta. Jadi malihat ma, partikiano nupasatay ma tu hula-hula nami, rajai si matupang. Tu hula-hula nami rajai hutapea. Tu hula-hula nami rajai hutapea do sinaga. Tu hula-hula nami rajai sinaga. Laos dohot tulang roro nami rajai hutapea. Partikiano nupasatami tu hamu raja nami. Diari nauli diari dari gotot itu bere, sunroro hami ak katulang mo di zon. Margana hutapia yan semaninggira te tarutu. Jadi lai bere nang kacang bedonokku, atong kurang ka puda, pilihan ka hula-hula mu tuhamu kana markolong roha. Jadi songon jam ita nakaning kuna tarsuran nakaning di matis mati saplono sapulusia ayatono. Ai dan kebi dua bihamu kebisa dado, idong ko di natarsurari ada bereda. Jadi dokonokku matutu nakaning di tulang muna do perbina bir.
Pirmay sa kanila niya tuwa, pirmay na poki, bulbul pacalongan, pirmay na to di muna sa lunguna, pamuro nami, jujuma ak kapacamotan. Hema tutu. Isa ko dito tu akamang guru, ison kami do ulos, si Toro Rabu. On ulos panggabi doon, asang giat, si Toro pinopor hamu da kamereda, atau bata si Tabama, betul nggak? Dito hay pason, ima martite na mga pasu-pasu perbagasan mabereku si arje do bereniba sinababan. Siang gia ma di pasu-pasu Tuhan par rumah tangga muna mamuka di bagas sadarion. Nakpeposo hamu alay molo toras do pangulahono muna ino nakikos. Yeso ngoni marono kutuho de nang irtitida do tu bereniba sinababan. Siang gia rumah tangga muno rumah tangga si Uton Kristus dohot si Tirion keluarga muno nake. Songoni madi di edani beson dot amang bao alawon na poso dope parumay munon do berin bopuber poso dope hamu petong dope poso jirak poso hamu sude ji martagi yang mau tutuhani asa torat sude pangulaon ni akka parumay munon do anak munonate di songoni mado hono kutuho dena son buak bubok kam do ulus nagajang torok Rabu siang kia masongot torok di uloson torok di pinopar muno tujulo anon songon adok ni pamama bitang manarumiris obutu na sumoro. Say anak peris dihamu buru petung maca toro. Hema tutu. Sokoni majorono ku tulak narobok muna itape do. Kaning atakas dibigamu lo ete nilaimu. Itopka ingok mai. So tung lupa mo si jala songko overe. Tulang mo tugator. Tulang nyop tugator. Jilang bu yang marsol be. Molo marsol ho mangalu tugator ko. Omar Solo mau lihat tuh torok kok. Jelang gue biar Omar Solo dah. Karena dia pos sorak kau ni amu dua. Ikut sih ada tanya ulum mamu. Maka tuh kita ngerat itu tor. Dah bereda. Asa pasok ni tu tua. Tu ni tu teman tekon. Asa pinangan sepek tara bunga. Sangkar maporik dulu bang masa tua. Asa puru magorang mana danak pendik sarima tua makan tua. Mau padahal danan nak songoni nak pertiga tiga. Tunggu dia piang malak kasih orang marmara kasih orang mahamu. Saya tanya ulum mamu. Nembar bonus masih tua mampu ada kita. Percuma mula dua marlai mereka nak songin nak bersama dua. Asal postur rame dia buat kami dah ulus tok rapu. Mau lo si berat don. Dok mau lo tertunggu mau lo terdimutu atau di situ. Dia postur kira dua. Ikut saya tanya sebelum mau dah kepada dah. Barang. Asal rohami mga lobo-lobo hanguna. Songoni mabagi don nami dihamu si raja ni hula-hula nami mau lihat. Jadi dia apa musik nami. Baik kamu tu Palasari.
didok na tua-tua, tak sudah pulungin na, Yesus aku jadi badia. Dak sudah di hamu hula-hula nami. Saluhu na tapi si banon nami, nasusa dia. Selani makpar musik nami, kabar tu si. Basuh-basuh hamilah Tuhan, sayu seon damedi. Sai apel tangan di Tuhan, lewat dua ngomongi. Di portilio, baik maaf Tuhan, nama orang jelas di roha. Luna masaki, luna danoni, kami bangga pulumi. Basuh-basuh hamilah Tuhan, sayu seon damedi. Sai apel tangan di Tuhan, lewat dua ngomongi. Di portilio, baik maaf Tuhan, orang marah loh dosa. Di ngomongi, lalu musuli, simbolis pamagoi. Basuh-basuh hamilah Tuhan, sayu seon damedi. Apel tangan di Tuhan, lewat dua gogobi. Di portilio, baik maaf Tuhan, si palupa hadameo. Baik maaf kami, sardu rohani, nama si Hosomani. Basuh-basuh hamilah Tuhan, sayu seon damedi. Apel tangan di Tuhan, lewat dua ngomongi. Oras. Paduhatan. Bamba tiba-tiba tak perlu matu asatan. Sahat, sahat bisaru, zai sahat pa, upar horas sampai horas, horas pa, horas pa, horas pa, tutu, horas. Jadi maunya paradatan di pasal tamudo ulo sitorok rabu suri-suri neganjang. Asimarwani tua makira mesenda daw majocan na jonok. Dia kabang-kabi parorasa terlumubi madia kapacamotan. Di hami pergelengemu marga nababan. Saur-sauran nami songon nidok di nama tua. Asa horo positif kota du sopat tapi sora si capak nawalu. Perbutuhan mengalilit permata mengalu-alu. Menggagak medibalian merengalu-ngalu di barani jabu. Sudiang kahata nauli, hata poda, do ulo sitorok rampunang pinasa muna. Apa medi persebubuan nami tua bara nami. Abing diabingan nami, apon nami mai hot martonga di jabu. Raja ni hula-hula, mangulum mazor raja isa tokin. Asa husuru hami boru nami, lama baina studio, asa huduti hami ulon nami. Songoni ma dialak sangak nami. Raja itulang nami tugatoro, bona tulang silaban, bona dari nami lumbat taruan, tulang mangihut nami hutauruk, saluhu nama, hula-hula nami nama ramarangki, hula-hula nami, hula-hula naposo. Mangalak sanga mahami, raja ni tulang si jalo titi marakuk. Di jolo dohamu angko di pangkoron nami, alay di budi dohamu, ala pergomgom dohamu, lo membantu pupus nito doi monon, martong ni bagas, di budi ma andongan, raja itulang nami tugatoro. Hujo hami ma saunari, raja ibo na tulang nami si laban, bonan yari nami si hopping, hula-hula nami saluna, hula-hula na maramarangi, sahat hula-hula na poso. Upasa kami bertikono tuamu. May dia berekku. Opo ay. Rohamu na dua tu sordo to. Opo devora. Opo devora. Ay so kanino mo lulung kurang pinopar dang ningok biak kaguar na be. Dison asa di bereng. Olo. Amongi. Sok kamu itu.
Mulai ate madi Tuhan. Nah holan na di bagasan na 2 bulan on. 2 bulan do petahe. Nung abe ipamuliho pahupukubor. Tabba mamuseno ay pahupukubawor. Sangat-sangat besar mujizat Tuhan bagimu. Sidonok ko to hubereng ulamu mulai siya kota sana satu sadarion. Aku sangat terharu doa. Alanya me hovere ditinggal hon di botokku. Alai bodo tu pangolu. Di batu padewa tadi orang kasilas neroa. Di batu padewa tadi orang kedalan ningolu. Lamun gomos mahobere do toboru matangiang. Pasahan dirim masai gomos tua mata nomor 2 di bata. Asalamu didabai dio akka pasu-pasui. Imateng yang nami tu berek kudok borukku. Jadi tua muda 2 pahopukku. Molo au dupe di kota Cane di permulini botong takas sohudada. Alanya jarang doh kita pajumpa. Alai di bagasan ulam musa darion. Ngatakas beho hudada bohin. Au maopungmu tulang di bapamon. Kuwerek nak kining dia katorok ni jolo madoh di las miroha. Mulai ate madi Tuhan. Guk paso-paso doh pahopo. Sidonok ko to burjuma o marnatoras girgir mananginangi bakol makataho ni mapudak ko to girgir mananginangi alay bakol makataho nakining di parjonjong ni botong nakiningan au sangat terharu au belgani holok ni akalay ni paupukot tumanen narakko do jadi alanya ikopakeo mo maholong nila ini pasikop per rumah tangga unang adong na hurang denggan. Perwao ni paupo unang adong na hurang denggan. Alaholan nakiningan sasadanyo do pa kuboronin na boru. Sotong martingka. Salah doy. Alay pakai maserek ni roha. Pakai holong ni roha. Setiap mangulahot si ulaon hati-hati. Naing penuaing sada ula kau sada roha dok papu borworon madok si dohono mo tu papon ikut tetak hati-hati unang asal dipanggul pakon ikon jolo pikiran do salah do tikos do molo tikos do baru niukapon molo salah sotung niukapon hasil sega doy jadi tu hobe papu boru dunga besia dari sahat to di tonga-tonga ni keluarga ni dabeban otik do gudang bunga di boto hobe keadaan ni nyon nani dapat tomon nani haholong amon tangyang nami tu hopa hopu martangyang nagomos maho asa totoko di ramoti Tuhan Dewata medalani arari ngulung jadi songon tangyang nami sian nopungmu silawan atok madai nang dililitan dormu mamarper maho songo mare-mare tubanggal na maho songo buar-buar asa artinya mah bonani ay si pasada bonani bulan. Tutik kari namang ingoton di patu pade batama di doto agabion na morao. Tumana naman lo macari di ho do borong si purujab bulan. Songoni ma taringot di tamiang. Di bagasa perhitian ni ada tay. Adong di patu papung mo pung boru nai. Molon o mapung mo nawalap. Molon yon o mapung mo siap pudan. Molon yon umma parumain ni opung musiak kangen. Jenak tulangmu mau. Jadi saya terdahoda. Jadi tusongo dia penuang di rumah ni. Dalam ni pasu-pasu dok tamyang nami. Nanay hupa tu paham ya pehonon nami tu. Mamita mamasu mamata nomor 2 di bata. Tubangkal lah maho songo buar-buar. Mamarpar maho songo mare-mare. Ima tamyang nami tu hupa hupu. Tapi yang mana? Bison roha bison bonani hari. Le. Tumsungorope haroro nami takas desa pamoda muna. Torok donyak kami sonle hula-hula muna. Ale huberek siyan na sagutan songon na sarongro mga sasahat do bawa muna takubo to mga nasungod dia. Ay lasmaro harisi.
Tumpe songorok karorona bile ba lasma rohani lekku doho ibotokku. Tong songoni pe di lain iba do ibotoni iba. Arong bison diwak kami ulos si gajang rabu. Basi gajang gajang barita horas bigota di namajalo perdokas haripeon bereni iba do burun iba dison ba situhat tama pasapon pasapasuna basongoni masyak kami. Imasian hula-hula naposo. Tusoni pe karona misyak hula-hula naposo. Asoni maura tikina kami menonton mendapat kamu. Gabe raja ni hula-hula. Jadi siro nami tu bere nami. Asal kasih ditedah bere. Auma hula-hula ni amani harapan. Satakas foto tujuan ni harion. Jadi siro nok tu berekku. Buwege nakingan nama ala pasu-pasu ang misyak bagas zoron itu hani. Sada kata kunci dorok kutu berekku, ido dalam mudi nama muka rumah tangga baru hamu tujuannya dia. Ima benom muna sulumuna, ima benom muna manangna tu dia sirak kiro hamuna. Uberen berekku posorpe, utangi san nakingan kurang dia kahata pasu-pasu. Alani bere, moro jol manaposo, enter untuk kutu berekku acian. Pos rohani tulang, dapat muda sudei nama bentuk rumah tangga baru hamuna dua. Ima tutu raja ni hula-hula. Melihat tema. Ala pasahat tu perhatian ni pasu-pasu mahami pasahat ulos tu popun nameon. Baik menang nahobar tu si. Sebuah hidup kembali tabur oleh kuasa darah yang kurus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Jadi songoni Gak seperti kianon, widahami doholong muna, mapergeleko kami, margana baban, namar hitehon namar hot ripe, pahopumu raja ni tulang. Perhitian di paradata di buah kamu do ulo sitoro rapu, suri-suri nagajam. Asimarwani Tuhan, makira masyan nada mancosa na sono, dia kabang-kabia perhorasan, terlumubi ma dia kapat samautan. Saluhu na di holong munai, daktar balos sami marhiti si batu panitangan. Molo tumpe, molan hata molo tuin no bupasatami, bupasatami molo di gudang. Raja ni tulang, di bagasat tikion, Roma hami mandapot tok kamuna, alaya dong songon nido ni nama tua, dang sako pudung molo sojadi gibi palia, dang sunda uhum, alan si patawan na susadia. Molo tumpe, 10 jari-jari, pas 10 si majujuk rohami mandapot tok kamu, las marohamuna, atur hamuma, barisamuna, raja ni tulang. Pande nami, loborat kami manopa-nopa, raja ni tulang nami, dohot tula-ula nami, baima godang sobai. Lompat tanganmu, kau tulus rahmat tangian, tu Jesus maha pembawa,
masih ko ulon nami do akabere nami on. Bain namang hasahata si tiyo-tiyo. Saat selalu sangat lupa merasakan moras tutu. Pasalang namin si Jalo Titi Marakkup, Marga Tugatoro. Terlumobi ma, nadi huto, perserat ta si matupang ra jongjong mahitarison aka ang gidoli, nang songonima, dihamu tulang nami, hutauru, asara isok kita tulang nabasa, asa talian paso-paso tu pahupumon, Tulang mangihut nami, tulang mangihut, hutauruk. Udah tiba tulang. Oke. Hugora hami sahalay, dihita tugatoro, boru bere bebere. Asa isok kita marnatapat di joloni amang buruto. Dong nang songoni dong at tubu si matupang. Terlumobi ma tulang nami tulang mangihut, tulang. Rak jongjong mahitay son, asa tapasaha si pasadota, tuwak kapahupumon, na ini pupus mo tulang. Ulang. Nama mi bere tulangmu. Medan. Along do tiga tulangmu. Alay. Amin na buhay magkano bere tulangmu bere. Alay nang peso ni bere. Nang pula arwang. Amere tulangmu de bere. Izo lag marwang de bere kuna. No, tuho boru, nang pe boru, nelek, nung boru moho, boru, arong pe masalam di keluarga, unang tumarga na babat poro, tumarga tuga torok ngoro da boru, mangalu-alu, don. Jadi manebay hatani aparaku sidoli tulangmu dison. Ngatakas di berko bereh doto buru paroro nami tulangmu hima si Jalo Titi Marakkup. Molo akaha tapuda songon nani dokon nakaning. Bolo masih holdoho tujabuni tulangmu matjalo hatapuda nauli rohamu tujabunami. Anggo nama masu-masu tuhat do. Molo tung pesongonon tulangmu akai nang udam omat tuam upungmu anggo hami perhitiat do nama masu-masu tuhani do. Diso narong diwak kami ulos nagajak si torok rapo. Barita gawe barita horas monatong anggiam matutu tujulon naryo gajang ma umurmu mulai pinukan ulot ta sadaron saha tu ari naneng ro. Matutu. Hupa 25 pinatiko kujur menna tu dolo di tapian. Tu dia hamu mangalakka setotong ma tu si hamu dapotan persaulian. Matutu. Hupa 25 muse balit tang mabagabi na ditawa-tawaan. Arimu matong gabi asal matakas samu marsi paulolo. Matutu. Songoni majo hata sa kami tulang sonari pe adorang so ijalohami godang si pasahaton nami upasahat kami majo tupung nami tulang nami si dauruk. Dihamu parboron nami mereka tua torok. Di pasangat pamuhami di ulaun ni beremuna di bagasi patikyon. Jadi songono do sinon nami tuho pahupu. Suang-songoni nang tubere nami si nababat. Di bagasan arinauli arinadinganon. Molo pe tung soro ate. Bere. Tulang mutak kasani nasian tarutu. Adong dohami tulang muso. So tunggabi adong di bagasan roham. Lasoro tulaki. Naroham
Alana torok do kami son poparan ni tugon pokpos tulangmu. Jadi ako na kami beda-beda. Ako na kami beda-beda. Boru nami kalodo, boru niya katut dang-dang. Sededo kami. Palagi tulangmu na dong di sarung-harungon. Jadi sotung gabi, sodok rote arong pemikiran si bereda, kami mabereng tulangmu na dong di sarung-harungon. Jadi masalah rohan nami. Ima di pernikahan pahupu nami di bagasan partikenong. Jadi songoni manang di hopa-hopu. Molotuk pese hula-hula ko nang amak kata ayat eh. Holo po. Abenon. Songoni baca horotik kina. Jadi kami ma opungmu. Kami opungmu sarong-sarong. Memang jelas ni tadahoro kami ate. Tadahoro kami. Alai las patadda hom mamu setu pahupu nami borok kami dah. Patadahon. Dia rupanya nom mamulus sami manang rohami tu medan ba jelas tu kita dah pahukan alai patadahon amma upung pasaro harongi nabi rongi nimmu ma totadon na de nabi rongi nimmu ma Nakateng idot. dapola katengon jadi songoni mate tu songoni penoaing uloson nalas paton nami tu hamu dia kapasu-pasu na uli pasu-pasu na dinggan apalagi nak kanisan bagas joron itu hatta nang dinalom hata ni Tuhani ingok maho di hata ni Tuhani ima na iro anak kaning tingot to dapat tahe mang na di surat ni sinak kaningani ingot to dapat amai dokon nak kaning di surat ni sebe mauleate majhonok kutu berarti di parmah kodo HP hatai. Jala ima parmahan di roham. Jala emang ido mulon namar keluarga. Dang boy dipecah-pecahkan manangis epe. Tetap bersatu, dua gabi bersatu. Idot tuh. Berarti ngok mau hamang di sini teh di hatani Tuhani. Naung dinalom nak kaningan. Talungui ma dia kapuda ni saluhna. Akka na tua-tua ni huta raja songoni nak hula-hula. Siang giat mai peok mai di bagasan persewuamu jala tua mai diaramu jala apu honomu mai anon di tonga-tongani bagas. Tulangmu marga utauruk. Sono konotte do ba eme sitabatua menai perlinggoman ni Siboro. Debatado siliat tua saluhuk namahamu di Baroro. Iya matutu. Ba eme sisir raja menai diojak tuhyok kiong. Pasu-pasu ni akaraja. Pasu-pasu ni dong kuta. Pasu-pasu ni akahula. Jala denggambe non apuamui martongani ba. Iya matutu. Basaha inna solu. Basaha matu baktean. Saha mahamu gabe. Jala saha mahamu tu parhorasan. Iya matutu. Songoni ma amang sian hami tulang muna marga utauru. Alanung nga di sahat di kami aka hatapuda naing mabain ulos holong mahami tu bere nami doho buru nami na dison. Bedamang matong laguna aido masihol dohami jala holong na marpahopu marpinopar kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku.
hami jalau pakilalau kami doholong muna. Mapergelik ko kami margana baban. Namarhitehon ng marhot ripe. Pupus nito di munaon. Songonin ang papu munaon. Dilas ni roha muna. Dia buon na tulang nami do ulos si torok rabu suri-suri na gajang. Asimaruani Tuhan gajang mabarita gabi. Gajang barita horas. Tangiyon ni si Parion ni. Tulang namin ang upong namin tutikiran ng roh. Asa makira may sana daw madjosya na jonok di akka panggabean parhorasan tarlumobi ma di akka patsamotan. Di baga sa tikyot tuha nang upong nami di holong munay dang tarbalos sami marhite si patupan di tangan. Molo tumpe holan hata moloten nabi pasaat tami kupasaat tami molote godang. Saur-sauran nami songon nido di nama tua. Asa ay marjula siak kolak-kolak di batu. Tinahu matu tabu-tabu. Sudiyak kahata nauli. Doh diak kahata puda. Suang-songo ni manang ulo si torok rabu. Ape may di bersebubuan nami. Tua bara nami. Abing diabingan nami. Apon nami may hot martongan ni jauh. Tulang na burjo nang di pariban nami. Doh opung nami. Ditikir romahami madapotok kamu. Lau pasahaton. Songo-soba nami. Rajani tulang. Hata di nama tua nama dok. Dang sakop pudung moloso jadi kebe balia. Dang sudah uhum alan sipatu pano sesadia. Molo tumpe 10 jari-jari pasapul si pajujung. Rohami madapotok kamu las marohamuna. Atur hamu maberi samuna tulang. Asa rohami madapotok kamu. Neng rohate nami. Laumor hatami. Songo pasato sopa nami. Baima godang sopa-sopai. Sono jujuma,
Songoni matulang na burjo na tulang na lulagu. Suamolotung songoni pidi haroro nami. Madapot tok kamu. Tok kami na makulit. Tok kami na martuis. Martang yang mahamu tulang. Martang yang mahamu apung. Tutik yaran ang ro. Lobi balga siani. Nabuhi si pasaton nami. Saur-sauran nami songon nido di nama tua. Titin na tinopa golang-golang pangarahuna. O tiikso sadia. Nabuhi hupasat kami. Tuhat tama na manggohi paso-pasona. Yun, matutu. Mula tema amang boru. Diberi. Lagi dia harbu ebir si tio be kamu nga. Baga badamang godang na alaneng manugu bere nami do boru nami hami tutongani bagas nina sida badamang na hopartusi. Dabe. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setia-setialah, setialah sampai mati. Berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanku untuk kesetiaannya? Berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati. Ku menang di dalam peperangan, ku menang di dalam keseluruhan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang di dalam peperangan, ku menang di dalam Yesus Tuhan, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus. Sangat jauh, sangat mang, jatuh berbeda. Lele, kita mengalu, saya sangat mang. Kita horas tutu. Tolong masih, oh masih ya. Sabor Nino. Buat tamu si Padot Tuson. Buat tamu si Padot. Deba hamu si boru. Buat tamu si Padot Tuson. Songoni madihita pinopar nyoputa borsa mengatasi. Nababan boru bere ibe bere. Dongas sapadan si torus boru nami bere nami ibe bere nami. Songoni madihamu rajai hula-hula nami utauruk. Do rombongan. Roma hamur rajani hula-hula marpo ni alaman. Asa tauduti ula ototta.